genin izo di ngai hinale rurin nang masya ding la zui lo di a mapi kya di nin so te te sin na pe pe na ka pe di nga na gia na ka gia di nga tamai la no pe ne na mi te ai di nga prole na kapasian ai di hi na si na ka si di nga khuna ki vui di hi nang na ke ki ka lo nga siltani ahin khen le mang pa anoro hinglo hen len tua sa na tu pizo in zong hingbo pa a chi ma pa ni la sia do sim te tu na le ke ding bol zo len len tam na now ni ru lu ta ki hom nai no now ni ta ni ani a ata di a si zo nu a ma mo ti ki or father root ahi a tunin pe kya taun kin pasal bini kya mangin tuni ka dagang ni kya ni tuni ngari si na zo mo sibaw te to sa ni lola ham do na rai ni nei sia hu mo pe kya ta chi rai or fine thu mangin ki ma pe ya hisong le rudi nam na bang ge nei api nu kam ding mo tuni a tam na nanu na pa pen itu kan adi kan na pai a nasi kan adi na pa nanu na pa le de hidup zo tua ni tha isi le di nga mo na pa sal pa ku nang pa gi di nga na pa sal lu nang lu ni di nga tua na tadi kam teng ku zang de lo si tu tua isai tadi ke lain ya film khat kan gen zo di nga Helu ne ngai lo tam chi flima ira ila ai bi lu kho bele mo na kho in amizong ko area lam ni a hin ki ho ni kha ai bi lu na mo lu ko na wa helu ne ta ma anu nga lu bang ge si le nam te sa bi lu da ba bi si no ani mai le ka ke tu ni au gwa tu na di i ho le te mo amo perin zo geding housing hi apel perin zo geding housing hi hiru zo gwa tu ni ki tu wa anyam ka ni ki tu chiang ni geding ko dinga tua na ki na hi ding hi le tanga ru kam den fu ka sama ma mo na ni de chi ama ben Israel ni hilawi no gingo ni ka sen gingo ni dua bangagene kapasyan hindi nga mamite kamite hindi tunin ay ne benging tunin ang hiwa hila sa tura ginto tampi apa saliri ay mute ilo kita mo na kung hanang cingay lo at wa maubing gena sula sana bahat mo lumay hat apa salura amang nào to sự in toàn điểm này gian thế là in toàn tai để nó quam suyo mà đang bị bố nó chạy cái gì apa sao đi rồi anh đưa ba cái ra đi mà quay bàn gian thắt anh còn suy nghĩ gì là gì nó cứ nào bây giờ anh thấy cái này tôi mình muốn tâm tin mà là đi mà thì muốn đi ba cái mà muốn đang chiếm cho na tôi bà chơi ít tôi nó có đi đào bao để chia anh ngoài nằm chia là toàn đi cùng mà đi là Uji lau ni ahun tu nai lo wa ni ji le pen sang la ya khon ki sui nei lo hi chi yo na thei di mo turin na ni de hi di nga na pa sia ji ka pi ma mai pe le mo ki ka la ni na get ni ka sa a to ba na bang ni si na ang hin lo le kiten na pen pasien siam darin si na le ke lo ki hin de lo di chi tang na ruri ai pilu bunga sina nang khen lawa ahi le ma achia tomi sina ilo silda ni nang khen le asia ni katunga ai ni hingro he to bang chingam di punia nunga bunga nyang ni pani la ching ura turin hei to su a khosuma ni kisanga Hidang suai division na nakisanga local nakisanga tani nakisanga pe atom na ini sa silem tunin in life apa na promotion na ita
elwa mu di nei ta tua na na gi nong na ti tan na to nang pe to ni ko na elwa fa na se bang bang te jong ora ki sen to di nei pi ayu la ke ni pi tang chi a tu lai khang da te dan na na ani wa ni au thi aki go ma kum som di yo phanai lo jiang nei ule khang lai yang ki chi un lo LCC te la a han lam pi la lai ya le ma kuni ni hilau di jini pasal ni banga zati ya yung na siya kisat ni nga pan na yung lading chi diba ni turin kinwai ni banga kitulun na mo in sa titeng tengjong semoi ahin na kitulun lawa nang mo chi napasalit hadai tuwang kita ni may na doon ngay na pen atong may na ang naibog kinkate hindi Dilazong inyam siya na efesati ya so na pergi mabang pasiat nakitulud bangin napasal nakituludin turin litam ti pasiana hana ma asyente bang lamlame asyente bang divosan te inatung pau huay ngalbang ya bang di ilawi pasiana ikitulud na ipasal ko ikitulud di pasiana ikipia mga yin suwari kipia ding nuri baba chi ke ko lo ding apa imo le va lo ding tunya nuri di la ino ha ko ken no mai le tuni nuri apa imo lo in zana va tang dai nume nu zan va ha ki chi pe thoi tam lo hi tuamina turin va dang lo ding apa imo le va ga bi ko chi lo in in pi ne na in pi no in pa to mo simple do ri ki pindi tuami hile tuami ki na ang diga atom na napasalin bangi chia wala sa dang nei chia ngin tulai phone unta hilama biyam na phone din hilawi napasalin bangi chia vote de ba kasi na ilo ko ano sa napasalin ang bari mabana kin na hilawi ni ben mo ikini sa singa jang ki ha jo te ko 이걸 내가 말고 지금 이거 얼마나 걸로 십세번을 앞에 탁탁탁 있잖아. 이제 나빠 살인 방에 홍시야 나왔네야. 룸땅난 내 림테이커 봐. 이제 나는 파지양인. 땅나 폰네 뭐네 내 힘수. 뭐. 이동도 밀어오리는 몇 살이야. 또 자리. 밀어오리는 나 힘비 눈에 힘비 봐. 나 눈에 봐구나. 이 지난 뭐라. bang chin bol le chin gen lo chin to ni queen ni ka mo ti lu mo ki ka lo som ki na na nga para mo gen nu mo za ta hini ma ka na ma puelen tham lo in nang zia in suwa war zona ma pa tu len nang jong tu aki parin atai sa sa ma pa nang ki ang pi ba bangin tua khangai hum kwa tai sana sazo CDI ni piso lama ni ada sosial ni matang valu sianga ni jile pasal ni dinga mai butu siang dunse yang itu leina nule padin mun nanti itu na asa na tapi yung ba jile zo number 1 na pasian na thidi oyo ai na chute ni ta chiang mo dunia khang lai te lai siang tho am pia pe ku ha ulen bangpa tunita ki parin Christian in sungam siam din kahi nawa nang lo ni thesin nang kamu puitu ni un chi kutitu thum na to panga Christian in sungam in siama no para bitin Jesus Christ ina amu hedi mapa na tun na to pang piain iwajo kain chi ke dibarin ito na hindi na asaw sinta iget hiya gebar kung na mampan na danalan adya intunya inuhanu rupa na ginubati tadi mampan pin gozo tayo kipaya pawaya sok natigay pasro Samboya pa din ngay kaya din ang tatuin panalakat mga love game ang mga pasyan minto ijali nga hito so dyan bang hakin nale bang tubisan na Renti kami dangin yung sangking ahi si teki mai